10, Happy 9, birthday. 8, 7, Happy 6, birthday. 5, 4, Happy 3, birthday. 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to Heidi, happy birthday. Mama birthdays to come in your life. Unta hatagan ka pa. Kanunay sa atong labang makagahom o kapis kay sa lawas. Bisan pa. Wa man tay handa karon. Bawi na lang ta next year. Dako kay kog pasalamat nimo nga bisan ko na ako'y mga anak, imo kong gidawat sa imong tibuok kinabuhi ug sa imong pamilya. I'm blessed that I have you in my life bisan man kung usahay lagi. Di ta makasinabot sa atong mga istorya usahay. Usahay pod na pod ang silos nga may hinungdan sa away. Pero wa jud kami surrender sa atong relasyon. Nagpabilin gihapon ka, nagpabilin gihapon malig-on. Thank you for loving me always. Amping kanunay sa imong work ug ayaw kalimot nga nara ko pirmi sa imong kiliran. Kanunay nga suporta kanimo. Akong utrohon, happy birthday and I love you so much for the rest of my life. Hi Otol Budoy, happy birthday. Enjoy your day Otol. At saka ingat lagi sa trabaho Otol. God bless Otol. Itong araw na Otol. Happy birthday sa Happy birthday, Budoy. More birthdays to come and enjoy your day. Happy birthday. More birthdays to come and more candles to blow and kainan na, magpakain na yan. So once Hiya! Good morning diya sa Pilipinas. Good evening pa diri sa amuang lugar. So mag-advance day mi og great diha sa imo no. Maayong Pasko ay unsa ba day? Happy birthday Kuya Budoy. Kuan kanang akong wish sa imo ha, more birthdays to come. Stay healthy always. Amping ka kanunay sa imong trabaho. Di magpalabig la. Mag-amping ta no kay tiguang na ra ta di pa bata no. Bitaw ya. Happy ko nga nakailata mo even sa gamay pang days nga nakailata mo sa female. Happy kay ko nga nahimamata mo. Happy birthday ya. God bless always. Hello Budoy, happy birthday. I hope you will be happy with your birthday today. God bless and always take care of yourself.